Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnawĩkwatya ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngwatanĩo ya silikalĩ yĩoneka yĩendee na ũketha na mũno kavindanĩ kaa ngalĩko syonthe syĩendee na kũvangĩthya savalĩ ya 2027, vala ũla waĩ mũtongoi wa aka kaũntĩnĩ ya Ilovi, Rachel Shebesh, ũtiie kyama kya Jubilee kya President ũthyũmũĩe wĩa na kwathana kũthũkũma na Ruto na kũmũtetheesya kũmantha tamu wa kelĩ. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi kuma Kisii maineenanĩsya ũndũ wa kũtetheesya broad-based, Shebesh nĩwaasya ũtongoi wa Ruto wĩthĩĩtwe ũyumw'a ũsũa kĩla ĩvinda kumana na maendeeo ala wĩkĩte. Nake ũla waĩ seneta mwoloote Beatrice Kwamboka aiweta mbaĩ ya Kisii yĩthĩĩtwe ĩikwata mbau Ruto na meĩthĩwa mayĩtye ivĩla nene kaũntĩnĩ ĩsu ya Ilovi. Mimi katika hii siasa niko kwa mrengo ya president, that is true, na niko kwa mrengo ambaye tuko na Nyakundi. But I have done this before na mnanijua. Mimi ndio nilisimamia the last election. Tulishikana ODM na Jubilee tukachukua viti. We know the game, how it is played. But even when we know the game, mi nawaambia mambo ni different. Ground ni tofauti. Kazi nafanyia president. Nikisema umoja, mseme pamoja. Umoja? Pamoja. Umoja? Pamoja. Umoja? Pamoja. I am looking for people I can send out. Chairman, nauliza kama naweza pata soldiers wa umoja pamoja hapa. Want to make a declaration in Nairobi. Kisiis in Nairobi, we are in ODM and we are going to support President William Samoei Ruto. Under broad-based government. Kwa sababu baba alituacha pale. Na sisi baba alikuwa anatuambia kama ni right, kama ni left, akikuambia dance, una dance ukingojea muziki ikikufua. Hii wakati imefika, Ma'am Shebesh, jamii ya Mkisii, we are orphans in Nairobi. Ile kiti tumekuwa tukipata ni ya MCAs peke yake. Hizi constituencies 17, hakuna hata Mkisii hata mmoja. And what we can say, among the 17 positions za MPs, we are 50-50. We want to be represented from the county level and the national level. Kiti ambayo tuko sure, na mimi najituma, ni kiti ya mama county. Sisi kama ODM leo ninatangaza. Mnaona kwa ODM kuna hivi hivi. Mimi in ODM natambua party leader Doctor Oburu Oginga wakiwa na Mama Gladys Wanga na deputy party leader mmoja wetu Simba. Mahali wamesema ndio Kwamboka anafanya nini? Director wa kĩsomo ũvonge wa Matũngũlũ Lilian Kitai nĩwenda amanyĩw'a ala me imanyĩsyonĩ nene me vala makwatĩte ũtethyo wa makundi me kĩvathũkany'o kũtũmĩa mavuso moo nesa na kwaĩlya ũnĩ woo vate kũsonokya ala mamakwatĩte mbau. Aineena e mwamba na mũũngamĩi mũnene wa vengi wa Equity Tala Stephen Mutua, nĩwaweta kana kĩeleelo kĩnene kya kũkwata mbau amanyĩw'a ala mekĩte nesa mĩtianinĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a aa nĩmookĩlya isio syoo vamwe na nthĩ ya Kenya. Okay, students, you have been given this chance. People have sacrificed their money, their time. People, your parents have invested in you. Equity Bank has invested in you. Kindly don't let us down. Don't let us down. We expect you to go and conquer the world and be the best of yourself and come and exploit. Come and make use of your knowledge to transform this society and make it better. You have been advised by our Reverend that it is not that you are very intelligent, but it is the grace that God has given unto you. Please go and be the light to the society. My call is to tell them to keep the fire burning. We selected the best, the academically gifted. They have proved that it can be done. So when they go to the university, let keep the fire burning and it would be possible. These are the future medics that we are expecting. These are the future problem solvers and innovators that we expect as a country. And I know that they'll do much to this world. Scored an A, and he is the one who was top in the sub-county, countrywide. All of those benefited from this program. In our area here, Kangundo and Matungulu sub-county, where we operate as Tala branch, we have three scholars that have reported today, and we really congratulate them because they have really shown that it can be done, even to the rest of the scholars that are in the program. Kwa huo ufadhili na huo usaidizi, changu ni kuwaomba wanafunzi, kwa sababu wamepata msaada, na wao waende wautumie mzuri, na wao watu wa kutegemewa katika jamii. Lakini cha muhimu ni kuomba serikali hiyo capitation yao itolewe in time, ndio nao shule ziendelee mzuri. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ isio mbingĩ sya kaũnti ya Masaku inakũsĩĩa ũnyivu wa mbua na ene nthĩ kũkwata moseo ma mũũndanĩ manini. Silikalĩ ya kaũnti ya Masaku ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti nĩkũendeea na kũtwaĩĩsya walany'o wa kũnyaĩĩkya lĩu na yĩia kwa syana sya ECD kona syonthe sya kaũnti ĩno na kũĩkĩĩthya kana syana syonthe nĩsyaendeea na kĩsomo vate mathĩna. Maineena ĩtina wa ndambũka masukulunĩ me kĩvathũkany'o Athi River na Mavoko kaũntinĩ ya Masaku, minista wa kĩsomo kaũntinĩ ĩno, Consolata Mutisya, nĩwakũlya ateti maeke kũlikya maũndũ ma kĩũteti walany'onĩ ũũ ndavũthĩĩsya nzeke ila syĩthĩĩtwe syĩnyaĩĩkwa kũu mĩtandaonĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Nĩneena ĩtina wa ũtambũka sukulunĩ wa Athi River na ũla wa Mavoko ECDE, kũisya ũndũ walany'o wa wai wa lĩu o ũndũ ũmwe na kwaa kwa yĩia kũendee na ũtwaĩw'a. Nĩwaelesya kwĩanĩwa kwake, ndaelesya kana walany'o ũsu ũendee na ũtwaĩw'a kwa na mwolooto wa ngavana wa kaũnti ya Masaku, kũu syana na asyai masukulunĩ aa maendee na kũunĩka vanene. Ũmũnthĩ twaendeesya na ndambũka yitũ ĩla twĩthaa tũitethya masukulunĩ aitũ ma ECD ma kaũntĩnĩ ya Masaku. Twokolilya ũndũ syana sitũ siũya, quality ya lĩu na yĩia, na ũndũ masomaa na quality ya masomo moo, na ũndũ masomethaw'a. Ũmũnthĩ twatembelea sukulu sya Mavoko, ta yu twĩ vaa Athi River Primary, vala ve ECD yitũ, na nĩtumĩte Mavoko Primary, vala ve pia ECD yitũ. Na nĩtooka nĩtwona syana sitũ siiya mũsele na mboso na yĩia. Mũvango wa ũya syana kwikaya mũsele na mboso na yĩia nĩ mũvango wa Excellency Governor witũ weesililye ona syana ii nĩsyaĩle ũnengawa lĩu. Na kũlingana na ũndũ twooka twona syana sitũ nĩ mbanĩe, syĩsaa nesa ikavũna, na syĩ na mũyo na syĩ na afya nzeo, na masomethĩwa nesa. Ũũ nĩ mũvango tĩendeeaa o tũlyaĩtye ũndũ masukulu maitũ maendee, o na asa o na ngeleko ya masomo, kana syana sitũ nĩsiendee na ũsoma. Kĩtumi nĩ kĩĩ ndaendeea na ũkũlya amwe ma ateti, o ũndũ ũmwe na ene nthĩ ala methĩĩtwe maitũmĩa mĩtandao kwenda kwananga walany'o, mavetange siasa, ndaelesye kana walany'o ũũ ũendee na ũtwaĩwa kwa wĩthĩanu na wumĩlu ũla waĩlĩte. Ndienda ũneena ĩũlũ wa mũvango wa ngavana wa yĩia. Ve ala mekũete propaganda ĩũlũ wa mũvango, na tafadhali umyai propaganda kana siasa mũvangonĩ wa kĩsomo. Yĩia yĩĩ yĩandĩkĩtwe expiry date nĩ matukũ 30 mwei wa 7 mwaka wa 2026. Kwoou yĩia yĩĩ yĩ fresh na nĩ ĩseo, na syana sitũ nĩsyumya na syambĩĩa ũnyw'a tene, na noyo sinyusaa. Kwoou mũndũ ũkwĩkĩa siasa vaa etha ikosea syana ii sitũ sya Masakũ na asyai moo ala matũnengete syana na ala me mũsyĩ meaanĩe kana syana syoo nĩsiũya nesa na syĩnyw'a yĩia. Nĩ ũneeni ũla waendanie wa MCA mwoloote ungu wa kyama kya Wiper Anastasia Mutevu na mwalimũ masukulunĩ aa maendee na kunya mawoni me kĩvathũkany'o maikũlya walany'o ũũ ũendee na ũtwaĩwa nĩ kenda ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala matanavikaa masukulunĩ ũendee na kwongeleka. Program ya Excellency Governor witũ wa Masakũ, wa Excellency Governor Wavinya, Nĩtethetye mũno nũndũ nasisya noona population ya school yĩendee na kwongeleka. The numbers sigrowĩte, like this class yĩna syana 68, na ũndũ tweewa last year they were fewer. Nĩ andũ maumye siasa masukulu, especially syananĩ ii nini, na mũno mũno andũ ala ma spread ya propaganda, ona mo ene maĩ na syana masukulunĩ, na maĩ na syana sya ECD, ona ingĩ masomethasya private schools. Kwoou kĩla tũtonya ũkũlya, ta bado ona ka nini ta twĩ asyai, andũ maumye siasa masukulunĩ maitũ, nĩ kana twendee na kũsupport education nthĩnĩ wa Machakos County. Kwa hivyo, hongera mkuu wetu. Pia tunasema hii mradi isisimamishwe, izidi tu kuendelea, na wazazi wanashukuru sana, wanasema watoto wanafurahia, wanasema wanakunywa maziwa, wanakula maharagwe iko smart. So, mi nashukuru na kusema ni asante. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa ECDE wa Mavoko, kauntinĩ ya Masaku. Silikalĩ nĩyendeka kwĩkĩĩthya ũseseei kwa alimũ na mũno ala me isionĩ sya mũisyo. Ũũ nĩ ĩtina wa mwalimũ ũmwe Stephen Vundi Mũsili kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ ikundi ya kĩũmamai ya Al-Shabaab na kũmũaa kũya Garissa. Kwĩanana na mwanae nyene na kyathĩnĩ kya kũmũthyũmũsya nĩ kana mbloti ya mbee wa kũvithũkĩwa na kũawa nũneethĩawa aikwata matĩsya kuma kwĩ andũ matesĩkĩe, na vala ĩtina wa kũlya valũa wa ũthamyo kwĩ nzama ya kũmandĩka alimũ ya TSC, kĩĩo kya mũtũtia kĩyasyaa matunda ona kũvikĩĩa kũtelemw'a kũvutwa wĩanĩ. Osea Kĩmanzi nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Kyathĩ kya kũmumasya mwalimũ Stephen Vundi Mũsili kyatwaiwe mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Yenzova, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, na vala akwatĩanĩa na mwana-a-inyia Nicholas Mbulo nĩ kana anoaiwe nĩ imaimai sya Al-Shabaab kaundinĩ ya Garissa vala ũnasomethasya. Ayongela na kwasya mwalimũ Stephen nũnakwataa matĩsya ĩvinda ĩna vu ĩtina mbee wa kĩkw'ũ kyake, na kĩĩo kyake kya kwĩtya valũa wa ũthamyo kwĩ nzama ya kũmandĩka alimũ ya TSC kyalea kwĩthukĩĩw'a, na vandũ vake atelemw'a kũvutwa wĩa kũvikĩa esa kũvithũkĩwa na kũawa nĩ imamai. Ndugu yangu alitishiwa. Mi sijui kama ni sister wake ako hapa, sijui muona. Na after kupata hii, nilimpigia simu. Hai! Mi mwenyewe sikutumana. Nikamuuliza mwalimu, "I've got the information that ndugu yangu ametishiwa. Ako assured aje security yake akiwa huko?" Mwalimu alinijibu, naitwa Mr. Kasim, sijui kama ako hapa, na kusema, "Nicholas, I assure the security of your brother. I've sat down with my committee, teachers, chiefs, all those, Rono. Now we have assured everything." But nilimchallenge kwa kumuuliza, kuliko kukaa hii chini kuongea, mbona msimpe transfer jameni? Kavindanĩ kau, namo alimũ ala mathũkũmaa isio isu sya Garissa na kũla kwĩthĩĩtwe kwa ĩvinda kwĩna ũvungũlu wa mũuo, nĩmaweta kana maendee na kũthũkũma na wia mwingĩ na kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ, maenda nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC kũthĩnĩkĩa thĩna wa mũuo isionĩ ii. Wakubwa wetu, kama kuna vile mnaweza kusaidia, aidha security ikuwe high, lazima mtutoe kule, tuache kusumbuka, kwa sababu tuko na ujuzi wa kufunza wanafunzi na tumesoma, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yanatusumbua tunapofanya kazi kule. Hayo naongea kuhusu walimu ambao hata mimi nikiwa hapa jana, nikiwa kwa gari, nimepigiwa simu nikaambiwa mahali penye nafunza kumeonekana watu wawili ambao hawajulikani na walimu wamelala kwa shida. Jana nikiwa kwa gari, nimepigiwa simu, mwalimu akaniambia, "Mwalimu, uko wapi?" Nikamwambia, "Ninaelekea level 6 ya 60." Akaniambia, "Mwalimu, kuna watu wawili wameonekana pale na sisi tuko na hofu, hatujui." O wĩ o vo, nake MCA wa Kyome Thana, Alphonse Mũkwayũ Mũsyĩmi, e mwamba na mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, Charles Ngũsya Ngũna, nĩmonania kũmakw'a kwoo nĩ ũndũ alimũ kaundinĩ ĩĩ na kaundi ingĩ, na mũno ĩĩ ya Kitui, methĩĩtwe maithĩnĩa kaundinĩ ĩĩ ya Garissa. Mũmbunge Charles Ngũna aiweta kana nũkwĩkĩa kĩthito kya kũkwata ũthamyo kwa alimũ onthe ala mathũkũmaa isio ii kuma kaundinĩ ĩĩ ya Kitui, na mũno kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, kũthamĩĩw'a masukulu ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kaundi ingĩ ila syĩ na mũuo wa kwĩana. Nikiungana na walimu vile tunalia, hii wodi yangu katika miaka 3 tumepoteza zaidi ya watu 10 kutoka kutokana na uharamia wa North Eastern. Juzi tulizika watu tano ambao walipigwa na grenade mahali inaitwa Elwak. Huko North Eastern watu wetu wamejaa kila pahali. Ukienda Takaba watu wetu wako huko. Ukienda Mandera watu wetu wako huko. Garissa watu wetu wamejaa. Nimesikia walimu wakitoa mwito ati mtolewe kule. Mimi ni mtu wa security na naelewa. Katiba ya Kenya inasema kila Mkenya ako na haki kuishi kwa kila point ya Kenya. Ndio muambiwe mtafutwa kazi, mkuje munione. Ama namna gani? Mkuje munione. So, TSC, make a way of balancing this by Monday. Msiende kwa hiyo madarasa Garissa. Si mnasikia? By Monday, hakuna kuingia hiyo madarasa. If you come from Kitui County, funga mizigo, mimi nitakupeleka huko, hata kama unatoka Mutomo. Utaenda Mutomo sub county. Utaenda Mwingi Central, na utakuja hapa Mwingi West. Ama namna gani? Mwingi noete. Andũ maitũ tũnoete, na nĩ mũtune. Ũndũ ikazi nĩ wakwa kũthika syũa. Namo maovisa ma nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC ala mevikĩte mathikonĩ aa nĩmathaa alimũ kana matambya ala maĩlĩte nĩmekwoswa kũĩkĩĩthya mũuo wa alimũ isionĩ ii sya Garissa na mawĩthyũlũlũko. Solidarity forever for the union we shall. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Yenzuva, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Ndũkathi vaasa, ndũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkombanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ketha nũthĩna ndũke, Nature Vital ũitwe. Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. Osa kalamu yu ũmake kalenda kaku. Mwei wa kelĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 9, tũketha tũiitia Makĩndũ, Savannah Hotel, na ũnĩ wake wa matukũ 10, tũyĩamũkĩa Machinery, vala tũketha tũiitia kanisanĩ wa Baptist Church. Tũkaminũkĩlĩĩlya ndambũka yitũ ya Makueni Kibwezi, vala wakatano wa matukũ 13, tũketha tũiitia otelinĩ wa Kibwezi East View. Na ĩndĩ kyumwa kyu kĩatĩĩe, tũitambũka kauntinĩ ya Kitui, vala wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũiitia Mwingĩ, otelinĩ wa Jamliz, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake, wakana wa matukũ 19, tũiamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vaiĩ kwĩkala na kyalya. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtetheka na witi mwaĩlu. We nĩwĩw'ĩte ũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩ mbandĩkĩthye nĩ ũvũngũ wa silikalĩ wa TVET? Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ ũũ wa 2026 yu nĩ kũendee. Twĩna courses sya diploma, o ũndũ ũmwe na certificate, na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9. Kwa ndĩvi yĩanĩe mũvuko waku. Twĩna courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, o ũndũ ũmwe na masonry. Twĩna catering, hotel management, o ũndũ ũmwe na tourism. Maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, o ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, o ũndũ ũmwe na tuk-tuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbongenĩ ilĩ nĩ Masakũ, o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723 3766 95. Ĩsu nĩ 0723 3766 95, 0733 205 916. Ĩsu nĩ 0733 205 916. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatenĩkie. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeana na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna program sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa nĩma na ũĩthya wa indo nĩendee kwĩkĩa kĩthito kũkitana na mũnyao ĩtina wa kũlikya silingi bilioni 5.8 kuma kwĩ mũvĩa wa kĩnandũ nĩ kana kwaka isio mbingĩ sya kĩw'ũ isionĩ ila nũmũ kwĩkĩĩthya indo vamwe na ene nthĩ nĩmakwata kĩw'ũ kĩtheu kya ũtũmĩa. Mũandĩki mũnene wa maũndũ ma indo, Jonathan Mweke asya kana silikalĩ ĩngĩ nĩleketye milioni 500 nĩ kana kũthooa kwa lĩu wa indo ila syĩ kũndũ kũla kũmũ. Aikũlya aĩmi kũsanza indo syoo, aiweta kana no indo sya aĩmi ala masanzĩte syoka ikakwata soko kuma kwĩ silikalĩ. Onesmus Kyalo na ilivoti. Mũandĩki mũtindĩka mũvĩanĩ wa indo silikalĩ nene, Jonathan Mweke, nĩwaweta kana mũvĩa ũsu nĩwaendeea na kũmanza ũndũ ũkũĩkĩĩthya ũsũvĩku wa indo kwĩsĩla wĩnzi wa tũsilanga tũnini va nthĩ ya Kenya isionĩ ila sikwataa mũnyao mũno no kana kũnenge mũĩmi ĩvuso ya kwĩtaana indo syake na mũnyao. Mweke nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nĩwĩtĩte kĩmanza kya bilioni 5.8 kuma kwĩ mũvĩa wa kĩnandũ silikalĩ nene no kana kwĩnza tũsilanga tũu kũnengane kĩw'ũ kwĩ mũĩmi ĩvindanĩ ya mũnyao. Tena kwa wizara yetu ya kilimo na mifugo, tumepatia Treasury, National Treasury, budget ya bilioni 5 na milioni 8,000. Tuhakikishe ile water tracking mheshimiwa alikuwa anaongea juu yake, tupeleke kwa mahali mifugo iko, tuhakikishe kuna maji kwa ma water pans, mifugo yetu ipate kukunywa maji. Hapo ndani kuna dawa ya ng'ombe, tuhakikishe hii maneno ya ticks, acaricides, kuna dewormers na kuna vaccines, chanjo ya ng'ombe, kwa sababu saa hii vile kuna ukame, kuna njaa, hakuna maji, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia inagonjeka haraka. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmathooete lĩu wa indo wa kĩmanza kya milioni 500, no kana kũnyaĩĩkya lĩu ũsu wa indo va nthĩ ya Kenya kwĩ aĩthi, no kana kũtangĩĩa indo syoo na nzaa ĩvindanĩ ya mũnyao. Hata jana tu mwenzangu PS Ismail Madei, yule wa special programs, anahusika na hii maneno ya ukame, ametoa chakula ya mifugo zaidi ya milioni 500, 500 million shillings. Na huyu county commissioner ashapatiana ile masehemu hiyo chakula itapelekwa, ndio tuhakikishe mifugo yetu tusipoteze hii wakati ya ukame. Mweke nĩwathuthya aĩmi kũsanza indo syoo ĩvindanĩ, nayo silikalĩ ĩendee na kũvanga ũsũvĩku indo syoo ĩvindanĩ ya mũnyao, vala waweta kana nĩmakwatĩte masoko ma nyama nzĩ sya nza, ĩndĩ nyama ila ikwendekana nĩ sya kĩwango kya ĩũlũ, vala wenda aĩthi kũsũvĩa indo syoo, no kana kũvikĩĩsya kĩwango kĩla kĩkwendekana masokonĩ. Tumepata soko kubwa sana ya nyama yetu, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo, nyama ya ng'ombe, beef. Lakini wanasema kama mnataka tununue hizo ng'ombe zenu na mbuzi na kondoo kwa bei ya hali ya juu zaidi, lazima ziwe disease free, yaani hazina maugonjwa. Na wenzangu, vile kuhakikisha ng'ombe zenu hazijagonjeka ni kuchanja ng'ombe zenu. Na walituambia maugonjwa mawili, foot and mouth disease ya ng'ombe na PPR ya mbuzi na kondoo. Tunaziita trade sensitive diseases, yaani maugonjwa ile inazuia ng'ombe yako ipelekwe sokoni, inunuliwe kwa ile bei ya hali ya juu. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.